Bienvenidos a la institución educativa secundaria de formación técnica Ramón Castilla 3043. El tema del día de hoy se denomina soldadura ESMAO, dirigida a estudiantes del segundo grado de secundaria. Mi nombre es José Andrés Montes González. Soldar es importante que recordemos usar equipo de seguridad, lentes, careta, guantes, camisola con mangas de carnaza. Para soldar vamos a colocar el electrodo en las mordazas de nuestra pinza. Lo primero que tenemos que hacer es abrir arco. La forma de hacerlo es tocando con el electrodo el material base como si tratáramos de encender un cerillo. Y una vez que hemos encendido el arco eléctrico, cuidamos el ángulo transversal, la posición del electrodo transversalmente a la pieza. Aquí tenemos un ángulo de 180 grados y nuestro electrodo debería estar a la mitad, o sea, a 90 grados. Manejaremos un ángulo que conocemos como ángulo de arrastre. La mano irá adelante del arco eléctrico, ya sea de derecha a izquierda o de izquierda a derecha, la mano va adelante del arco. La referencia es una línea vertical y nuestro ángulo será de 20 a 25 grados. Una regla de taller es que la longitud del arco es el diámetro del núcleo de nuestro electrodo. Este electrodo es de 1/8 o 3.2 milímetros, así que la longitud de arco que buscaremos mantener será esa, 3 milímetros. Como el electrodo por el arco eléctrico se estará consumiendo, tendremos que ir alimentándolo o descendiendo gradualmente la pinza portaelectrodo para mantener la longitud de arco uniforme. Tenemos que avanzar a una velocidad constante para formar bien nuestro cordón de soldadura. Entonces, cuidamos el ángulo transversal, el ángulo de avance, nuestra longitud de arco y tenemos que avanzar de manera uniforme. El avance que hacemos al soldar es lineal y el ancho de nuestro cordón debe ser máximo 1.5 veces el grueso de nuestro electrodo, considerando el revestimiento. Al término de la soldadura podemos remover una capa que se forma arriba del cordón que conocemos como escoria.